Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi bersama Ardan ya. Kali ini Ardan akan buat vlog lagi. Sekarang ada di Taman Brantas Kota Kediri. Lokasinya ada di Kelurahan Pocanan, Kecamatan Kota, Kabupaten Kediri ya, atau di timurnya Sungai Brantas. Kalau teman-teman yang dari luar Kediri, nanti bisa di searching di Google Map aja ya. Untuk jam bukanya itu pagi jam 7 sampai jam 6 sore aja ya teman-teman. Untuk akses masuknya kita bisa lewat di selatannya parkiran ya teman-teman, atau kalau lewat sini kita akan lurus ke arena skateboard. Nah, sekarang Ardan mau turun dulu ya teman-teman. Nah, ini arena skateboardnya. Kalau kita jalan ke arah selatan melewati bawah jembatan, kita akan masuk ke arena BMX. Yuk kita lanjut jalan-jalannya ya teman-teman. Nah, sekarang kita mau jalan ke utaranya arena skateboard. Let's go. Di sini nih teman-teman, banyak spot fotonya. Karena tanaman di sini tuh sangat indah dan asri. Kalau teman-teman capek, nggak usah khawatir ya. Di sini ada banyak kursi buat istirahat, bersantai, dan ngemil juga boleh, tapi jangan lupa buanglah sampah pada tempatnya, oke? Sampai di sini dulu ya teman-teman. Nantikan vlog Ardan selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah, assalamualaikum.